死んでくれ。Doesn't look good. めんどくせえな。かっこいいとか悪いとか言ってられねえんだよ、俺たちは。プライドなんか捨てて地べた這う覚悟がねえと生きていけねえぞ。感触は500円玉。え、本当か。ああ間違いない。今日はついてるぜ。座れ。Is that a bottle cap? なんだくさ。I'm playing Pac-Man. Give me those. おい、集金屋が来たぞ。今月は随分と早いな。今から今月分を回収する。各自金を用意して寝床の前でまで。しわーす。おいおい、トラブルと揉め事から逃げて、こんなしょぼいぬるま湯みたいな暮らしを続けんのか。ここで一生終えてえのかよ。俺はごめんだぜ。一緒にハロワに行って仕事にありつこうぜ。どうしても行かれってんなら腕づく。いい加減にしろ。アミュニティ。ああ、何strengthens his body against poison and catching a cold? What? You can catch a cold in this game? Maybe the catching the cold part is just a joke. Party chat? Party members want to chat sometimes, and you can let them by pressing triangle when prompted. Listen until the end and the party's bond will grow stronger. Okay, if you interrupt these conversations by menus or triggering them,will not likely force everyone to stop talking, but it's just plain rude. Luckily, something like this happened, you can always go back to the spot where the chat began and give it another shot. そういやよ、お前の背中は大層な入れ墨が入ってたじゃねえか。あれは竜か。いや、あれは竜じゃねえ。竜魚だ。竜魚。魚。本当は竜を掘りたかったんだけどよ。え、なんで竜を掘らなかったんだよ。竜ってのはうちらの世界じゃ一流の極道の少女みたいなもんなんだ。俺みたいなペーペーが軽々しく背負えるようなもんじゃねえんだよ。そういうもんなのか。まあでも竜魚ってのもなかなかかっこいいじゃねえか。だろう。俺も気に入ってんだ。いつかすげえ男になってよ。What am I gonna do when I become? 竜以上に輝かせてやりてって今はそう思ってんだ。いいこと言っちゃうか。ならそのためにはひとまず職くらい見つけねえとな。だよな。すまねえな、竜魚ちゃん。There's a fight over here. すみません。They're blocking it. I want to beat the shit out of these guys over here. They're blocking my path. Wait, what? Huh? I want to steal his. Ah, I got your coin! I got your coin! Oh man, the homeless aren't gonna have any money on them. Shit, boys, I messed up. What is this?We'll find out. Oh my goodness. Oh! Right in the face! Hit him with a drop kick, baby!
よし We sent them flying and barbecued him, bro. That was awesome. He is weak to the breadcrumbs. Not the pigeons. When the food gets you. Do I need my taxes to be halved? Man, dude, they are a stone wall. I want to know what that box thing is. I didn't see that before. It's like some kind of like shopping area or something. Well, let's head to the job spot. After doing some treasure hunting. Ooh! Huh? Nice, we're actually making some money. Lucky, lucky. Huh? Oh, it's a businessman. Burnt out bully. Alright, brother. Alright, brother. Take my grab slam! Boy! Why does he fry? That's kind of scary. Pigeon raid! Send the pigeons! 10 yen? Oh my goodness. Those guys had nothing on them. I get more money from the vending machines than I do from them. What are the Yakuza? Actually, I don't want to fight those guys again. They drop a lot of money, but you know. Hey! You bullies! Let's take them out. You and me, brother. Hey, they picked the fight, though. Not my fault. Oh. Don't hurt my friend. Wait, we're actually hitting pretty hard. All right. Let's go to Happy Work. Whatever it was called. I don't even remember. Huh? All right. Maybe there's something I can read here. Oh, there's a huge line. Oh my goodness. こんなにいんのかよ。若いやつも結構来てんな。一番、お前何歳だ ?40? 42歳だ。ナンバーは確か41かな。どっちも望みは薄いな。年なんて関係ねえ。仕事ってのは熱意だ、熱意だろ。熱意ね。やる気はあるっつってんだろ。まだまだ若いやつに負けねえよ。松尾さん、あなたお酒臭いですよ。そういった方は斡旋しかねますんで、まずお酒をやめ、got him。改めて来てください。バカ野郎、こんなとこ二度と来れまっか。What the easy coming in here to hit on her? 次の方。はい、よろしくお願いします。現住所が空欄ですが。今住むところがなくて、でも仕事は真面目にやります。酒も飲んでません。では今回は特別に。もう決定か。ご実家の住所を書いといてください。え、なんだ。あ、でもその実家もないんすよ。ああ、いわゆる路上生活ということですね。では自立支援センターの方へ行ってください。なんすかこれ。健康診断や技能講習を受けられますんで。いや、俺が紹介してほしいのはこういうのじゃなくて仕事なんすよ。現状では斡旋しかねます。規則ですので。お願いしますよ、俺頑張りますんで。無理なものは無理です。規則ですので。はい、次の
方。ちょっと待ってくれよ、もう少し話しよう。おい、さっさとどけよ。どうだ、熱意は伝わったか。いや、全くダメだ。だよな、俺も門前払いだ。捨てる神はいても拾う神はいないってことさ。全くその通りよ。どうだい、見捨てられた者同士、その辺で仲良く飲まねえか。 No, thank you。 お前と一緒に住んじゃねえよ。ホームレスの分際で透けしやがって。I thought he was just gonna walk and fall over. 魚でも釣りに行ってる方がマジだったぜ。とんだ無駄足だ。腐るなよ。他に方法がある。諦めちゃダメだ。あんたたち、仕事探しに来たのかい？ああ。だけど、ホームレスにはあっせんできねえとよ。それは難儀だね。でも、それじゃ困るだろう。そりゃ参ってるさ。でも仕方ねえよ。でも見たところあんたたち根は悪い人間じゃなさそうだな。お世辞なんていらねえよ。でもありがとう。今夜ちょっとしたバイトをしないかい？あ？Bodyguards, let's go. と言っても雇い主は私じゃないよ。桜川の向こうにスナック街があるんだが、そこにハーバーライトっていうスナックがあってね、ママさんが今夜一晩だけバイトを探してるらしい。スナック一体何すんだ。さあね、詳しくは知らんが、仕事をこなせば5000円ほどくれるみたいだよ。5000円はありがてえ。行ってみるか。ああ。Yeah, it's food for a couple of days. Nice. Wait, $50, right? ちょっと、こんなところで脱線しないでくださいよ。ん？何のことだ？見てましたからね。規則違反ですよ。まあまあ。規則や法律の中だけでは救えない人間もいるんだよ。これくらいは許されることさ。はあ、いつも勝手なんですから、所長は。Yeah, she's just a bitch. Not everyone lives their life in black and white. All right?Director that gave us a job. That's nice. All right, let's go. Oh, sorry. Let's go. New bestie across the river. Wait, a car. どちらまで行かれますか？Well, I kind of want to go towards my waypoint, but you said it's going to be 700 yen, so.Yeah, no, screw that. Holy moly, yeah, let's go walk over that like a badass. You know, you just missed out on an awesome opportunity to meet a guy like me. All right. Ooh, still got to check for yen. You know, we're desperate. Nice. Oh, man, I want to cross the street. Are we good? Are we good? Are we good? Oh, yep. Get to the vending machines. Hey, get out of here. Oh. It's mine.You can't have it.、Oh. Iron plate? Huh. Oh. Paper plate. What do I need a paper plate for? Where'd my buddy go? Hello? Pigeon man? Oh, I lost him. Oh, no, I didn't see him. Oh, man, he is fast! Alright. Some baddies over there.It's kind of big. Convenience store. Wait. There's a fight over here. Ah!
What are you doing walking around at night, huh? Punks? Bro, I'm about to go buy some bird feed. If I knew I could use it as an attack, I would have been doing it long ago. The bullies won't mess with me and my birds no more. Dang, they really just drop. Still worth less than a vending machine. Alright, cross the river, looking for the gig. Let's get into another fight here, you know, get some practice in before the real gig starts. Nice, nice. Wait, when we get this job, is our job gonna change? Alright. Konnichiwa! Oh, wrong door. Try that again. Konnichiwa! Oh, my goodness, her window's smashed in. I wonder if she's hiring. ハローワークのおっちゃんに紹介されてきたんですけど。え?ハローワーク? 私が頼んでおいたのさ。 Oh. ハローワークのカンベに要請をよこせってね。 ちょっとハマコさん、勝手なことしないでよ。そんなの払うお金ないわよ。 5,000円で命張ってくれるなら安いもんさ。 2人もよこしてくれるなんて、カンベも気が利くね。 ちょっと待ってくれよ、用心棒、命張るって一体何の話だ。 俺らに何させる気だ。 一から説明してやるよ。 こっち行きな、坊やたち。 Do we get 5k a piece or are we splitting it? 250. 川沿いに店が並んでるだろ。全部ここと同じようなスナックさ。 この辺りの店はもう何十年も泥棒にあっててね。泥棒?泥棒って言っても盗むのは金じゃないよ、奴らが盗むのは電気さ。電気?東電ってやつか。ああ、あの電線を見てみな。この電線はずっと昔に奴らが勝手に貼ったものさ。奴らって誰だ?あれって コミジュルじゃねえか。コミジュル、なんだそれ。お話だろ、偉人さんの一つ、韓国マフィアだ。コミジュルって名前の組織なのか。いや、連中に名称はね、コミジュルってのはあの場所そのものの名前だ。じゃあ、それがそのまま通り名になったってことか。そういうこと。ここいらのスナックは ずっとコミジュルに電気を使われ続けてんのさ。その電気代だけで1店舗あたり月数万はいくよ。もちろんコミジュルは払ってくんないから店が負担してんだよ。犯人がコミジュルって分かってんなら行動するやいいじゃねえか。とりあえず泥棒だから、まず警察に連絡か。ではどこだ。それができりゃ誰も苦労しねえだろう。だよな、ばあさん。ま、 そうだ、ばあさん。え、飲んでだよ。窃盗だぜ。警察は取り合わねえよ。コミジルのアジトに行くなんてやべえことするはずがねえ。やべえ。キャッシュカップソック。どれくらいやべえことなんだよ。生きて帰ることはまずないね。<笑>また大げさな。大げさじゃねえ。コミジルに近づく人間は、もうヤクザマフィア警察、 関係なく片っ端から消えてくって昔っから夢で、墓場みたいなところだぞ。偉人さんの他の連中だってあそこに近づくのは嫌がるくらいだ。ナンバさんは知り合いいねえのか、コミジルに。いねえよ。知り合いたくもねえ。そっか、じゃあコミジルから離れたところでそいつらの誰かを見つけ出してから。あそこから一歩でも外に出たら誰が誰だかわからねえよ。 バッチつけてるわけでもねえ。コミジルの連中ってのは偉人さんでも人気はアンダーグラウンドな存在なんだ。なるほど。街じゃあってもわからねえ。会いたきゃあそこへ行くしかねえか。で、行けば死ぬのは間違いなし。ってわけで、ばあさん、こりゃ諦めてもらうしかないぜ。そんな簡単に言わないでくれよ。 こりゃ死活問題なんだ。そうだよな。なんかいい手がねえもんかな。こら一番、お前何言ってんだよ。関わるのはよそうぜ。だったら
電線切っちまえばいいんじゃねえ。コミジュルが勝手に貼ったもんなんだし。バカよね。だよね。だから昨日切っちまったとこだよ。え？おい、何してんだよババ。すみません。私も止めたんですけど。まあまあね、そんなことしたらどんな仕返しをされるかわかんないって泣いて止めるんだけどさ、今までもずっとこの繰り返しで、ついに昨日堪忍袋の尾が切れてブチッとやっちまったのさ。私も年かね。年のせいにすんじゃねえ。どうするつもりなんだ。そこんとこはあんた方に頼みたいわけさ。ふざけんなよ。そんでやったのは昨日だな。コミジュルからの反応は？今日ママが出勤したらこんなもんが店に放り込まれててな。今夜中に復旧しろ。電線を直せってことか。もし直さなかったらどうなる？そうね、相手は姿も見たことねえ連中だし、連中の言ってることが脅しじゃなけりゃ、なんか仕掛けてくるかもしんないね。来るかもしんないねって、絶対来るさ。あのな、ばあさんが自分の大事な店を続けたい気持ちはわからんでもないけどさ、さすがに無茶すぎ。自分の店？あたしゃここの常連客だよ。ママのこと思って用心棒を手配したってわけさ。はあ？どこまで勝手なババアだ。とにかく冗談じゃねえ。俺はコミジュルと関わり合うのなんて絶対にごめんだぜ。絶対にだ。そうかい。嫌ならお帰り。腰の抜けたボディーガードに払う金はないよ。And there's me. I'll do it! こっちから願い下げだ。おい、帰るぞ。すみませんでした。本当にお騒がせしました。あんた、これからどうするつもりだ？電線をまた引き直して、それでも揉めたら誰かにお金を借りて示談なりなんなり。そんなのやめときな。あたしゃ納得いかないよ。うるせえババア。そもそもてめえのせいだろ。ばあさんの言う通りだ。納得いかねえな。は？泥棒された上、その泥棒にまた金払うなんてありえねえ。バイト代は5000円だったな。ああ、それがママの出せる限界でね。でも構わねえ、俺やるぜ。マジかよ。俺ちょっと待てよ。仕事を選べる立場じゃねえんだ。人助けして金までもらえるなら願ったりかなったりさ。いいこと言うじゃないか。あんたはちょっと違うと思ったよ。誰かさんと違って。このバーバー、本当にいいんですか？ねえ、男に二言はねえ。俺たちで引き受けるぜ。おちょいまし。俺たち？俺も入ってんのか？ま、やる気のねえやつはお荷物だ。嫌ならお帰り。わかったよ、もうやればいいんだろうか。よし、話は決まったね。 I'm gonna get him killed. 心強い用心棒。 No, my pigeon friend. 営業開始と行こうじゃないか、ママ。イジ。しかし、不気味なビルだな。こんなに電線引っ張って、奴ら一体何に使ってんだ。俺が知るはずねえだろ。飲みすぎだぜ、ナンバ。たった5000円ポッチで命かけろって言われてんだぞ。そう言うなよ。死ぬと決まったわけじゃねえ。でもよ、おかしいと思わねえか。コミジュルってのはあの建物の中に閉じこもったままで、そこの人間は大っぴらには人前に現れねえ。何十年もそうだ。
そんな奴らが今更電線を元に戻せて客のいるスナックにわざわざ乗り込んでくると思うか。じゃあこのメッセージはただの脅しってことか。俺はそう睨んでるぜ。偉人町の人間は小見次郎を恐れてる。それは小見次郎も分かってる。こんなもん投げ入れられたら普通はビビってすぐに言うこと聞くのが普通さ。だから石黒を投げて脅して送電戻すの待ってるんで。戻したかなんて確認もいちいちしねえさ。もし確認しに来てそのままほっといたら。くれやお前、もう一個また投げに来るかもな。俺たちはずっと戻さないって決めたんだ。今はそれで済んでもいつか乗り込んでくるかもしれねえな。だからよ一番、もう石ころで住んでる今のうちに、もうこれは脅しだけだっつってママとばあさんほっといてずらかろうぜ。聞こえてるよ。たく、地獄耳のばあさんだぜ。ん、どうした。いや、あれ誰もいねえじゃねえか。いや、さっき人影が。ああ、ポップコーンかよ。ビビらせやがって。Oh, I'm scared.いらっしゃいませ。お客さん、うちは初めてでしたっけ。まあな。 That's that drunk guy. あの男、ハローワークにいたやつだ。 They just hired someone else to do it? 本当だ。あの野郎、無職のくせに飲み屋なんか来やがって。ん、なっ、うらやめろ。お前、コミジュルなのか。おい、待て。 Chase him down. I got it this time. PlayStation, PlayStation, PlayStation. X is this, not that. No, X is this. Oh my goodness, I got it wrong again. Oh, I didn't get to chase him. 邪魔すんじゃねえ。なんであんなことしたんだ。雇われたんだ。あの店をめちゃくちゃにすれば大金をくれるってな。お前を雇ったのは韓国のマフィアか。そうだろう。知らねえよ。公園で飲んでたら声をかけられたんだ。店をぶっ壊せば100万くれるってな。 Holy cow, that's a lot of yen. てめえらも容赦しねえぞ。 Boss fight Matsuo。Alright, bitch, you're getting the power of our tag team. Maybe he's not that strong. We'll give him a taste of. Oh. Yeah, that would have been a waste. I wrecked his drunk ass. Silver save skeleton key, hell yeah. Nice. That was easy.名前なんだっけ。ハローで呼ばれてたよな。あ、そうだ、松尾だ。松尾だな。うるせえ。あのな、お前、店を襲っただけで100万なんて簡単にもらえると思ってたのかい。お茶悪いか。お前を雇ったのはあのビルにいる韓国マフィアだ、間違いねえ。なんでわかる。まあ身に覚えがあるっていうか、襲われる理由があってな。でもあいつらはな、公園で酒飲んでる無職男に100万もくれてやるほどお人よしじゃねえ。そうかよ。お前に声かけてきたのはどんなやつだった。顔は見たんだろ。さあな、覚えてねえよ。てめえ、ちゃんと答えろ。やめろ。ナンバー、ナンバー、ナンバーワン。He's my number one. He's my number two, actually. あの、アマに聞け。アマ。
お待て、おい一番、オーナーやめとけ。一番、あそこに入ったやつは生きて帰れねえんだぞ。The arrow. 笑ってやがった、あの野郎。コミジュルに雇われたんじゃなくて、あいつがコミジュルの。ああ、Amazing they didn't kill me with the arrows. なんだよ、どんどんやべえことになっちまってるじゃねえかよ。あいつアーマって言ってたぞ。コミジュルに女がいるのか。そんなの知らねえよ。今そんなのどうでもいいだろ。一番、見ろ。おお。逃げろ。どうすんだよ。殺されちまうよ。よし、一か八かだ。I'm freaking insane. コミジュル隊よ。え？何してんだよ。あんたらが雇ったやつだ。あんたらのお仲間かは知らねえけど、もうそっちに帰ったんだ。俺らも返しちゃくんねえか。ここで俺たち殺しても死体の始末ってのも大変だろ。やめとけって。あと、それとよ、スナックの電線の件だ。あれでスナックは廃業寸前なんだぜ。あんたらどっちみちあの店が潰れりゃ電気だって取れねえだろ。もういい加減やめてやれよ。お前の方こそやめてくれ。あんたらも気合の入った組織なんだってな。だったらチンケな東電なんて似合わねえだろ。やめとけよ。もう知らねえ。死んだな。気が済んだか。マジ？嘘。そう来なくちゃ。おい、帰ろうぜ。マジかよ。And that's how you do it.You know, what's the worst that could happen, you know? You could be dead right now. Stop. Freaking nutter. Give him my money. Okay. Huh? What, a test? Arigatou gozaimasu. Matta. Eh?はい。あの。え？おう。Do anything, anyways. I risked my life. I mean, not me, but. Nah. 違うって。わかった。おう。Kastuga. Oh. Number one. Hmm.
I'm getting hungry. I'm gonna need some real food here. Yes! All right, boys. Quick food break. I need some num-nums.